Hello everyone and welcome to another episode of 外資系裏技英語. My name is BJ Fox and my fellow navigator, my fellow podcast host is with me today. Hello, Terumi. どうも皆さんおはようございます。こんにちは、こんばんは。石井てるみです。よっしゃ How's it going, BJ? It's going great. It's going really well. You? Really well. Wow. Actually, maybe I should say brilliant. It's going brilliantly. I'm being positive. Brilliantly. Yeah. Wow. Good to hear that. Yeah. Be positive. Don't say, oh, it's going all right. Say, it's going brilliantly. It's going excellently. 私はnothing particular really happened, but everything is going brilliantly. It's actually a hard word to say, isn't it? Brilliantly. Yeah, Even brilliantly. Brilliantly. これは日本人殺しな言葉ですね。Brilliantly. It's like one too many R's and L's. But one of the basic rules of English grammar is if it's an adverb, you add ly. Lee, yeah, quick goes to quickly. Quickly. But one thing you notice as you become super fluent and super native, we often don't say the lee. そうなの? Yeah, it's going brilliant. 嘘、言わなくていいの? Yeah. She walked quiet. She walked とかでいいの? She walked quiet. No, she talked quiet. I think not walked quiet. I think you could say she talked quiet. Or, you could also say, could you do it quick? はい。Could you do it quickly じゃなくて、Could you do it quick でいいんだ。How's it going? It's going brilliant. ね、brilliantly ってなんか文法上そうなんだろうなと思うから ly つけるけども、なんかわざわざつけなくてもいいような確かに気がしますよね。Can I take it one step forward? It's doing brilliantly. If we rewind to when I actually said it, if you listen to it, I am sure I first say brilliant without the lee, and then in my head I'm like, oh, this is a educational podcast, I should probably say it correctly. And actually maybe I should say brilliant. It's going brilliantly. 最初に BJ、LY 言わずに言った。It's going brilliant. はあ、なるほどね。She's thinking beautifully とかね。なんか長いよね。まあ長いのはいいんだろうけど。そうか、like adjectives like fast とか hard とかはさ、副詞になっても同じじゃない？Lee とかつけないじゃん。She's running fast とか。She's working hard とか。じゃあなんか日本のその中学校の教科書でもハードには ly つけないって習うよ。ハードとか fast とかには。Okay. Anyway, the reason I said it's going brilliantly is because, I think one of the core rules we've discovered during this podcast is you should be positive when possible. Be a good team member, be positive. ポジティブであり、チームのいいメンバーであり、チームの役割も果たしていいメンバーであり、そしてね、存在感。You have to have the presence too. Yeah, that's another core rule. I think, be positive, be a good team member, have a presence, make sure people recognize you're there. But tell me, I think I'm slowly discovering a new key rule. ニューキールールを見つけてしまった? Yeah. What is it? Okay, I think it's tell a story. Always be telling a story.Telling a story ね。ストーリーっていうのはめちゃくちゃ言われました。私コンサル担当時代に。もうとにかく全てストーリーに入れなさい。Yeah. It's all about storyline, messages. You can't just throw out the fact out there. It should be a part of a story. A message. That's そういうことかしら? Yeah, I think it is. ちょっと待って。もう答え先全部言っちゃった BJ. No, that's great. No, it's good. Am I saying the conclusion well, first? I like the fact I think I'm discovering it, but you knew it all along. Like, this is basic 外資系 knowledge, telling a story. It makes me think of when we talked to Sato Akiko from Cambly. And she, one of the things she said was, it's not just important to do good work in 外資系. You have to also take the effort to make sure your boss knows you're doing good work. そういうことね。もう本当にただちゃんといい仕事をするのも大事なんだけれども、それをちゃんと上司に知ってもらう。ちゃんと自己アピールする。
ていうのはとても大事です。Yeah, like so as you're working, you're also telling the story about how you're working. And then also recently we did the episode about packaging the numbers. Packaging the numbers.Yeah. 数字の見栄えはちゃんとよくしようっていうことをやりました。Like you said, there's no point in just putting the information out there. It needs to be packaged, both good and bad, into a story. ただ数字そのものには意味がない。たとえ売上がすごい、たとえ100億って言っても100億の数字だけ置いといても全くじゃあそれがすごいのかどうなのかっていうのはよくっていうか全然わからないので、それをどんな数字であれストーリーの中に入れて、どれとか何か数字と比較していいのか悪いのか、よく見せるっていうことをしないといけないというお話しましたね。Yeah, I think we use the word story. I might also use the word narrative. What's the narrative? Narrative. How is it different from story? I think it is a classic gaishike. If you say tell a story, it makes it sound like you're telling a lie. If you say create a narrative, it makes it sound like you're packaging something for kind of information to be digested. So telling us, I think it's the same thing. And we often use the phrase control the narrative. So how do you take action and make sure the story is working for you? Control the narrative. Control the narrative. ナラティブの方が自分がコントロールをして、You can take the action. そのストーリーに合わせて自分もアクションを取ることができるっていうような。ストーリーっていう方がちょっと嘘くさいの？Yeah, if you say someone's telling stories, it make it sound like someone's telling lies. 私がいた某コンサルティング会社ではストーリーラインってずっと言ってましたよ。Yeah, I bet now, that was a long time ago. I bet they now say narrative. あれ嘘だったのかなやっぱり。嘘なんでもない。It's just joking. なるほど。ナラティブの方が、そこにあるなんか架空のお話というよりは自分がちゃんとコントロールを持って支配できるといったそんなお話といったニュアンスの方が強いわけですね。So we talked about, making sure that when you package the numbers have a narrative. And today's episode is also got the same DNA. We're going to talk about another way to package numbers. この間パッケージザナンバーズやりましたけれども、それのお仲間と言っていいような、そんな裏技をご紹介していくわけですね。I call this 裏技 the size of whales. Size of whales. クジラのサイズ。No, not the animal, the country. クジラじゃないの？ No, Wales. The England's younger brother, Wales. BJ がウェールズって言うとそっちのウェールズね。イギリスのウェールズ Size of Wales ウェールズのサイズ Yeah ってこと？ Yeah 面積？ Let's find out in today's episode of 外資系裏技英語全然揃ってない。The size of whales どういうことだ？ Remember, in the last Package the Numbers episode, I tried to package the price of our members group, the Urawaza Ego Lounge, right? この間パッケージナンバーのエピソードをやった時に裏技英語エグゼクティブラウンジの会費ですね。あの値段をパッケージングしました。It's $300 yen a month, right? Yeah. And you said it was a price as a convenience store sandwich. Yeah, I said, it was, it's about the same price as a convenience store sandwich. And I did that because I wanted it to sound like good value. BJ はみんなにとって身近なもの、つまりサンドイッチの値段を使って安く聞こえるように、それだったら安いっていう風に聞こえるように、それがナラティブということなんですけれども、お買い得ですよということを伝えたくて、身近にあるサンドイッチの値段ぐらいだよって言いましたよね。Yeah, and that's an easy example because, 300 yen is not too much money for most people here in Japan, I imagine. But what if it is a big number? はい、前回ご紹介したサンドイッチの例は、ちょっと簡単な例でしたよね。300円のサンドイッチって言ったら、
まあそんなにほとんどの人にとっては高いものではないということで想像しやすかったとは思うんですけれども、じゃあものすごい大きい額になったらどうしましょう？ Like, okay, for example, the cost of a TV advertising campaign. いやー、テレビ CM のキャンペーン Yeah. I can't imagine. Yeah, well, our agency is doing us a deal, actually telling me. Doing us a very cheap deal, just $250K. 250K ってのはdollar? You mean dollar? I'm talking dollars, yeah. ってことは2500万円ぐらいのテレビ CM ということか。Yeah. Is that Wow. cheap? I have no idea. Well, just when you hear the number, it sounds big, but actually it could be quite cheap depending on the time it's broadcast, what programs it's with. You know, it could be a great deal, but it's hard to tell with just a number. 2500万円という数字だけ言われても、まあ、放送されている時間帯だとか、どんなテレビ番組、どれくらいの人が見ているものか、いつ放送されてるかによって、それが高いか安いかは全然変わってきますよね。And that is exactly why, you know, you need to package the numbers. You need to say 40% better value, or perhaps it provides greater reach. You know, you have to provide that narrative. はい、というわけで2500万円とだけ言われても、それが果たして割がいいのかどうなのかっていうのはわからないので、だから、その数字をパッケージングしないといけません。通常価格より 40% ほどお得なのかとか、同時間帯の同じぐらい人が見ている番組に比べて安いのかどうなのかお得なのかっていうナレティブ、ストーリーライン、何かと比較して意味を持たせて安いのか安いよというメッセージを伝えないといけないですね。Yeah. And here's another example. Last year, tell me, and this is a fact, 11,000 square kilometers of rainforest was destroyed in the Amazon. No. そうなんだ。昨年アマゾンでは1万1000平方キロメートルの熱帯雨林が失われました。Yeah. Wow, that's a lot. But it sounds big, but it's very hard to imagine such a big area. すごい大きいんだろうけど。Yeah, but same. Yeah, like 11,000 square kilometers, 5,000 square kilometers. Like what? Like how do you imagine such a big number? But can I tell you, it is a big area because it's about half the size of Wales. へえ、なるほど。こうやって使うのね。It's a size of a country. Yeah, it's about half the size of Wales. It's okay, so it's half the size of Wales. だからウェールズの面積の半分ぐらいが消失じゃないや、消失したということか。Yeah. ウェールズの面積の半分が消えてしまったということなのか。Yeah. Is that true? It is true, yeah. Ooh. And what's interesting is, I'm guessing here, Tedemi, you have absolutely zero idea how big Wales is. そうなのよ。私ウェールズがどれくらい大きいか、なんとなくこうイギリスのなんか西にあるからイギリスよりは小さい、だいぶ小さいだろうなとはいえそれなりに大きいだろうな。Yeah, exactly. But yeah, to be honest, I have no idea how big Wales is. Can I be honest? I've got no idea either. あ、そうなの？ Oh, really? Oh, really? BJ もよく分かってないと。あ、でもこれはイギリスでよく使われる表現なんだ。Because even though we don't know how big Wales is, because it's a country, when you say half the size of Wales, you're like, wow, that's a lot of rainforest. And in the UK, in the news in the UK, so much is described in the terms of the size of Wales. Rainforest destruction, the size of typhoons, the reach of an earthquake. You know, all these things are measured in the size of Wales. へえ、イギリスでは何でもかんでもウェールズのサイズ何個分って言われるんですね。その熱帯雨林がどれだけ失われたかですとか、台風の大きさ、地震がどこまで到達したかですとか、そういったエリアの面積を使うのにウェールズのサイズが使われる。It's like we Japanese use 東京ドーム何個分みたいなね。Exactly. ね、必ず東京ドーム何個分って言うけど、東京ドームの面積よくわかんないけど、とりあえずめちゃくちゃ大きいし、
なんとなく人生で一度は誰もが行ったことある場所だから、なんか体感としてはなんとなくわかるという感じかな。It's funny you say that, Terumi, because for big areas in the UK, we measure everything in terms of the size of Wales. For small areas, we use football pitches. へえ、フットボールピッチ？ Yeah. フットボール競技場ってこと？ Yeah. 一緒だね。東京ドームに例えるのと。Yeah. So we would say like the area of rainforest, half the size of Wales was destroyed last year at the rate of 5 football pitches a day. at the rate of 要するにどれくらいのペースでという話だと、1日5個のフットボールピッチ、フットボールの競技場のサイズが1日あたり5つ消えてしまうという、そういったペースで、なんていう小さい単位の時にはフットボールを使うんだね。So it's funny you say that because you use Tokyo Dome. If we in the UK are describing smaller areas, we would use the size of a football pitch. おお、フットボールピッチというのはサッカー競技場、サッカー場ってこと？ Like the actual space on the ground. はははははは。すごいイギリスっぽい。サッカーグラウンドってことか。Yeah. だから日本ではよく東京ドーム何個分って言うけれども、イギリスだとサッカー場いくつ分と。Yeah, so 狭い範囲はそのように表すんだね。おお。So this is the Urawaza to help your narrative, to help you package the numbers, give a relatable object comparison. なるほど。これが今回の裏技なわけですね。誰もにとって身近な、ウェールズ、UK の人にとってはウェールズの面積だったり、日本の人にとっては例えば東京ドームの面積だったり、値段だったらサンドイッチの値段かもしれないけれども、相手が分かるような数字何個分かというふうに置き換えてみる。And this is especially important with big numbers because people don't know what they really mean. そっか、大きい数字の時は特にこういった何かと比較してみるということが大事なのね。Especially in the UK because, earlier on I said square kilometers, but often in the UK we still use a measurement term called hectares. ヘクタール、なるほど。平方キロメートルじゃなくてヘクタールっていうのは10平方キロメートルのことですけれども、イギリスでは10平方キロメートル単位がよく使われるということですね。But no one really understands them. No one knows how big they are. そうよね。いや、面積は私も全然10平方メートルが限界ですよね。だいたいプール何個分ぐらいまでしか私は想像できないですけれども。はいはいはい。いろいろ面積の単位。ほら、日本だったらね、1畳とかね、なんか独特な単位があったりしますけどね。1畳。絶対。That's the same thing. You can measure everything in tatami mats. Is that a jaw? 畳マット何個分っていう 1.62 平方メートルですけれども、部屋の大きさなんかはだいたい何畳って、6畳だとこのサイズだななんてのはだいたいイメージがあるんじゃないかな。But obviously, I'm calling this Urawaza the size of Wales. I'm not telling everyone who's listening to start using the size of Wales. そうよ。日本人が聞いたらクジラのサイズに例えるのかって思っちゃうよね、なんかね。And even not just Japanese people, like if you said this to an American, like they don't really know much about how big Wales is. アメリカの人でもそっか。だって BJ でもよくわかんないって言ってたぐらいだからね。Yeah. And Wales isn't the most famous country. But the goal here is to package the number in a way that the listener immediately understands. And when I say immediately understands, I don't mean we expect people to know the size of Wales or know the size of Tokyo Stadium. It's just a feeling. Like you're giving, that's the size of a country, that's the size of something big. That's what you're trying to say. なるほどね。パッケージナンバーっていうのは聞いてる相手がすぐに分かるようなものと比較しなければいけないんだけれども、ここで大事なのは例えばウェールズだとしてもウェールズの本当の大きさをちゃんとしてなきゃいけないというわけではなくて、
分かったような気になる、そんなフィーリングにさせることが大事。東京ドーム何個分って言われたら、東京ドームって実際どれくらいなんだろうっていうのは誰も知らないんだけども、なんとなく分かったような気になる。そういったフィーリングが大事だと。なるほど。ちなみに東京ドームは 0.047 平方キロメートルでございます。はい。Okay, what else? Okay, on that note, tell me, what else could you use in Japan that is more relatable? で日本ではよくそのサイズオブウェールズみたいな感じで、四国の面積と同じぐらいとか、北海道と同じぐらいとか、ね、サイズオブ本州とかね、北海道四国はよく出てくる気がしますよ。Yeah. And I think in America, you might say something like as big as the state of Texas, the state of New York, the city of New York, the city of like even within New York, you've got the state, the city, the size of Manhattan. There's lots of ways of packaging that still say the same story, which is, whew, that's big. アメリカだったらね、テキサスのサイズだとか、ニューヨーク州だとか、ニューヨーク市のサイズ、マンハッタンのサイズとか出てきて、でまあ実際のね、どれくらいの面積っていう数字を知ってるわけじゃないけれども、なんか確かに大きそうだという、そういった感覚を与えることができるわけですね。こういうストーリーに入れ込むことで。ちなみにですよ、ウェールズのサイズ私調べたら2840平方キロメートルでしょ。四国が18800、Okay. 北海道が83450。Wow. だからウェールズっていうのは日本の四国よりちょっと大きいぐらいなんだね。Wow. だから日本でもよく四国何個分の面積とかよく例えられるけれども、だいたい同じぐらいのサイズだから使い勝手がいいんだなっていうことが分かりました。Okay. Well, on that note, shall we take a look at some more tips? Okay. Okay. So, tell me, step one. Yep. Step one. Okay, so first thing, you've got a number, a sales figure, a size. Now, the first thing is you have to decide how do you want to spin it? Is it positive or is it negative? Is it big or is it small? はい、まずステップ1としては、ここには数字があります。売上の数字です。さあ、どのように伝えたいかを決めます。ポジティブなのか、ネガティブなのか、大きいのか、小さいのか、どれくらい大きいってことを言いたいのか、これなに小さいんですよ。それはちょっとネガティブなことになっちゃうけど、もしかしたらその小さい方がいい数字もあるかもしれないから、どういったストーリーを伝えたいのかを決めましょう。Okay. Then step 2, choose an image, choose an object that is A, relatable to the listener, and B, supports your narrative. はい、ステップ2としては choose an image。これ何に例えたら相手に伝わりやすいかというイメージを決めます。A、聞いている人にとってもイメージしやすい関係のあるもの。そして B、自分の伝えたいストーリーって言うとあれか、ナラティブですね。大きいのか、すごいのか、すごくなくなっちゃったのか、そういったメッセージを支えるものを選びましょう。You know, so if the narrative is the object is big, choose an object that feels big. If the narrative is small, choose an object that feels small. So tell me, for sizes, we've got countries, states. These are big sizes that we've talked about. Shikoku, Wales. For smaller sizes, maybe not football pitches, maybe tennis courts. Maybe a bit more relatable. Olympic swimming pools. Everyone knows how big a swimming pool is. でもオリンピックのプールは普通のプールと違うのかな。Yeah, it's different. Anyways. different なの。とにかく、面積とかサイズであれば国とか、先ほど出したウェールズの大きさですとか、日本の例えば四国の面積だとか、もうちょっと小さい単位であれば州の面積で、もっと小さいサイズであればテニスコートだったり、サッカー場だったり、プールの大きさであったり、そういったものと置き換えてみましょう。So for money, for small amounts, maybe, cup of coffee, convenience store sandwiches. For bigger numbers, often the GDP of countries is used. はい、お金に関してはですよ、小さい単位であれば、コーヒー何杯分とか、サンドイッチ何個分といったものが例えだと分かりやすいですし、大きい金額だとよく国の GDP が使われますね。And then step 3, to add an extra level to the narrative,
Carefully select which adjective you use. ステップ3、ここが大事なポイントでございます。その伝えたいストーリー、どんだけすごいのかということでしたら、どれだけすごいか、そこのすごい部分を強調するための adjective、形容詞のセレクションを気をつけてみましょう。Yeah. Of course, you could say just the destruction of the rainforest is the same size as Wales, but add the extra level by saying as big as Wales, as big as the size of Wales. Or we could say the same as the cost of a cup of coffee, but instead say as little as the cost of a cup of coffee. Add that extra narrative with the adjective. はい。これ何を加えるかというと、ウェールズと同じサイズというのではなくて、ウェールズと同じぐらい大きいサイズ、as big as を加える。そしてコーヒーほどの値段、コーヒーと同じぐらいの値段というのではなくて、コーヒーくらい安い値段。as little as とか。Yeah. 日本の受験英語、学校英語では、こう同等比較ですね。as 言及 as ですね。as big as とか、I'm as tall as you とかなんかそういうので習いますけども、それを入れることでどれだけすごいか。だからなんかウェールズぐらい大きいとも言えるし、ウェールズぐらい小さいとも言えるから、もしそういったメッセージを伝えたいときは as small as Wales、なんていうこともだってできるわけですよね。何を伝えたいかによってそこにどの形容詞を入れるかっていうのを選びましょう。And then step 4, and this is optional, but people don't really know these facts. People don't know the size. So it's fine to be approximate. So use words like almost as large as the size of Wales, almost as, or even larger than the size of Wales. はい、ステップ4といたしましては、これはオプショナルなんですけれども、ウェールズがどれだけ大きいかというのは、誰も実際のところを把握しておりません。なので、大体で、approximate で大丈夫と。なので、大体ウェールズと一緒ですとか、ウェールズよりもさらに大きいと、大体とで言ってしまって大丈夫ということですね。So even when you don't know, you can still, use these with confidence. add a little bit of wiggle room. はっきりとした金額は分からなくても、ウィグルルーム多めに見てくれよということで、それぐらい一国の GDP ぐらいなんですよっていうことは伝えてしまっていいんじゃないでしょうか。Okay. Shall we practice? Yep. Okay, so tell me, for these examples, let's just brainstorm some ideas on how to pitch these figures in an impactful way. はい、実際にある数字がね、どれだけインパクトあるように見せれるかというのをやってみましょう。Okay, so tell me, this is about our 81st episode. Yeah? Yep. We want to communicate that we've done 81 episodes of a podcast and that this is a great number, this is a big number. How would we communicate that? そうですね。私たちはもう80以上のエピソードをお届けしてますけれども、It's almost 100 episodes! Almost 100, that's a great package, yeah. なんか almost as many episodes as, well, the famous, popular Sex and the City. Wow. Is that true? Yeah, almost as many episodes as HBO's The Sex and the City. Sex and the City. That's good. That's really good. That's a great example. そうね、セックス&ザ・シティぐらいたくさんの回を重ねてきました。なんて言って名作に勝手になぞらえるっていうのは一つの手でしょうか。Almost as many episodes as っていうのをつければいいわけね。Almost as many episodes as, because I'm sure our listeners don't know. I don't know how many episodes that the show went for, but it's a classic TV series, so it's making us sound like a classic. なるほどね。すごいクラシック、王道のドラマシリーズに勝手になぞらえることによって、我々のポッドキャストもさも威厳があるかのように見せることもできなくはないぞということですね。Yeah, in fact, Sex and the City had 94 episodes. 94エピソードあるということで、めちゃくちゃいい例えでしたね。セックス&ザ・シティぐらい我々もエピソードを重ねてきたよということをお伝えすることができました。
Okay, tell me. Exercise 2. How much exercise have you been doing recently? How much have you jogged? ジョギングはね、いつも5キロぐらい走ってるから、Okay. as long as 皇居一周。Okay, I think the first rule of this Urawaza is to choose something relatable to the listener. リレータブルだよ、これ。What was Kokyo issue? 皇居っていうのは、it's a house where the emperor lives. Oh, my bad. Yes, I do know that. Yeah. あれをね、一周するのがよくあるマラソンコースなのよ。Okay. ジョギングコース。で、だいたい一周5キロなの。やっぱだからすごいなんか、ね、なんて言うんだろうな。すごい距離を走ったぞという風にはならないかもしれないけども。まあ分かりやすいっちゃ分かりやすいかな。Yeah, so so it'd be something like as far as one lap or one circuit, as far as one circuit around the Imperial Palace. As far as か。As far as one lap. It's as far as one lap around the Imperial Palace. Okay. Now, that's an interesting example because, as you pointed out, does that make it sound far or does it make it sound short? どうかな。そんな結構皆さん普通に皇居一周しますからね。Yeah. すごいそんなに走ったのすごいねとはちょっとならないかもしれないから、might be not good example だね。Yeah. Well, so one way, to package that number, instead of giving it on a daily route, you could say on a weekly basis, you run 35 kilometers, and that is, I almost run a marathon every week. なるほど。42.195 キロにしちゃえばいいのか。勝手に1週間にするとフルマラソンを走っているぐらいの距離だよとか、そういう言い方をするわけね。Yeah. Okay. はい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 。Now going the other way, emphasize how cheap this is. So, do you remember a few episodes ago, I think it was the deal breaker episode 65, you were trying to convince me to go on an onsen trip to Atami. 熱海に温泉旅行行こうって話しましたね。Okay, so now try to sell me on the idea by telling me how cheap it is. 熱海は一泊1万もすれば十分いいとこ泊まれるだろうから。BJ, it's 10 pitchers of beer that you're drinking without really thinking of it. Yeah. So it's about the same cost as a night out. ナイトアウト Yeah. もう酔っ払ってほとんど覚えてもいないかもしれないナイトアウトで使ってるお金と同じぐらいだよと。DJ が怒ってる。No, I like that a lot because that's almost like a double urawaza because not only are you saying it's cheap, you're also kind of attacking me. You're saying ごめん。No, it's good because you're saying it's as much as all that money you would waste on beer. そんなこと言ってないよ。Yeah, but it works because now I'm like, oh, you're 言った right. けどね。You're saying you might as well use this money for a memorable trip to Atami rather than a waste of money you're going to forget anyway because you're so drunk and your wife is going to hate you for it. So, yeah. そういう時間も大事だけどね。今もあえてね、その熱海温泉旅行のお金を安く言うためにそういうちょっと意地悪な言い方をしてしまってごめんね、BJ. I think that's a really good tactic. It's like adding another level to this urawaza. やったー。褒められた、イエーイ。Tell me, again, this is another urawaza, another tool for packaging numbers, another way to spin positively. はい、ということで今日ご紹介した裏技は Packaging the Numbers の別の方法でしたね。前回はストーリーラインに組み込むために何かと比較するっていうことをやりましたけれども、今回は何か身近なものに置き換えて何個分ぐらい大きいとか何個分ぐらい少ないとかコーヒー何杯分ぐらいの安さだとかそういった表現ご紹介しました。 Okay, just remember, control the narrative and always tell a story.
はい、これが本当に多分外資系の会社なんかでプレゼン資料を作るときは大事だと言われると思うんですけれども、自分が作るストーリー、ナレティブという言葉で今日ご紹介しましたけれども、そのストーリーを自分でコントロールして何を伝えたいかというね、すごく緩急のあるストーリーラインをこれで作りましょう。And don't forget, if you enjoyed this episode, you can hear more from Urawaza, 外資系裏技英語 on our lounge. Currently, we've got lots of members, about 2 football teams worth. すごくない？そんなに入ってくださってるの？ Wow! Yeah. すごい。BJ の手法にまんまと私は引っかかりましたけれども、フットボールチーム11人ってことだもんね。Yeah. エグゼクティブラウンジにもたくさんの方に参加していただいてありがとうございます。But we want more, and it's like we said, it's just the price of a cup of coffee. はい、何度もお伝えしている通り、コーヒー1杯の値段で1ヶ月ボーナスコンテンツをお楽しみいただけます。Okay, and on that note, Teremi, we'll see you next week. はい、ということで BJ また来週聞いてくださってる皆さんもまた来週お会いしましょう。今週もどうもありがとうございました。Have a nice week. Have a great week. Have a brilliant week. Have an unbelievably brilliant, amazing week. Peace and love. I'm BJ Fox. The only way to truly improve English is to practice, and we recommend practicing with our sponsor, Cambly, an 英会話 on-demand service. 英語が上手くなるにはとにかく練習あるのみ。ということで、私たちのスポンサーである英会話オンデマンドレッスンサービス Cambly を使っての練習をお勧めします。Sign up with the code Urawaza in Kanji for a free 15-minute lesson with a native tutor and practice some tips and tricks that you've learned from our podcast. 漢字2文字で裏技とプロモーションコードをご入力いただくと、ネイティブの先生との15分間の無料レッスンが体験できます。外資系裏技英語でご紹介した裏技もぜひ練習してみてくださいね。